Welcome to this channel. Click to subscribe. Also don't miss another video in this channel. Malih bos-bos sampun wusan melisan wau katur galah. Galah punika pacang titiang saking iriki. Udonan ngaturang wangian. Inggih punika titiang nunas sané mustikayang titiang panglingsir Puri Agung Mengwi, Anak Agung Puri Agung sané mustikayang titiang semeton warga-wargi menawi ta wénten parilaksana utawi semita Ida Anak Sang Mantuk, ledang arsa semeton para warga-wargi ngampurayang. Dumugi Ida Sang Mantuk polih genah sané becik. Durusang juru tabuh dados sampun nglantur tabuh-tabuh duéné. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Thank you.